setadir au sein de l'infothèque de l'Innovtech, e nou pou ena bann mini konferans sur divers sujets de développement dans le domaine technologie. Linportans, se sirtou pou baze sur linovasion, la transformasion de Maurice an enn pei pli avanse avek bann aplikasion mobil. Le but de sa bann konferans la, kot nou pou ena la partisipasion du secteur privé, bann ofisie du ministère, de l'Université de Maurice, ki pou kapav explik a bann paran e osi a bann etidian, a bann zenn, se kwa lateknolozi. E sirtou sisit lintere de sa bann zenn la. Nou finn trouv dan ces dernières années enn tandans de baisse au niveau linteresman de bann zenn ver lateknolozi. E kom nou kone, se enn sekter ki an plin boom, ki pe demann boukou plis an plis de ressources humaines pou travay dan le sekter, e nou pe trouv enn baisse. Alor, kouma pou ankouraz sa bann zenn la, e sirtou paran de dekouvrir lateknolozi de demin, ki pou apele vreman a sanz, a pozisionn Moris dan sa sekter la, dan enn fitir pa tro lwin, e pou amenn sa devlopman ki vreman nou pe rode. E parski lateknolozi, se le métier d'avenir de demain. E pandan sa de zour la, mo panse, ce sera lokazion ke bann zenn, ek zot paran osi, pou kapav ekoute, trouve e osi poz kestion. E lerla, mo panse, avek sa bann salon la, nou pou vreman vinn sa eye-opener a la zenn zenerasion ki finn malerezman dezinterese de lateknolozi. E nou pou ena osi, kouma mo dir, bann stand de inprimant 3D, kot nou pe invit osi a bann zenn ki finn kre kelke soz. E sa pou donn zot toutes les facilités de pouvoir créer leurs produits et aussi exposer, expliquer à la population mauricienne ki zot fer exakteman, ki zot finn kree. Ce sera l'occasion de permettre a sa bann zenn la valoriz zot mem, valoriz zot prodwi ki zot finn kree e fer le piblik, e pa zis le piblik, se lindistri an zeneral, dekouver ki sa bann zenn la kree, ki sa bann zenn la fer, e pou kapav ed zot, pou kapav demin, avek zot bann IP, pou kapav vreman devlop enn nouvo prodwi, enn prodwi davenir. Parski pa bliye ki dan 10 an, nou bann zenn pou apele a fer enn travay ki zordi pa ankor invante. Alor, se inportan ki nou koumans dan sa kote linovasion la e bouz sa bann zenn la dan sa direksion la. E osi, nou kapav dir ki tou bann travay ki nou met an plas, ki nou anklanse pandan sa trwa dernie lane la, e nou pou gagn lokazion expoz li a lapopilasion. Expoz li a lapopilasion, e ena lafirm Eon ki pou vini, ki pou osi prezan set ane si, pou kapav prezant bann prodwi, bann dernie teknolozi ki zot pe amene, e zot deza baze a Moris, ki zot pe amene an term de, pa zis an term de, dan tou le sekter, ke se swa medikal, ke se swa mekanik, zordi ek bann nouvo avion ki pe vini, nou bizin boukou plis de teknisien e boukou plis de maindev kalifie. E mo panse atraver lafirm Eon ki bann, le piblik an zeneral pou dekouver, e kapav boukou dimoun pou etone, pa ti krwar ki ena sa kalite teknolozi la ki deza an plas a Moris, ki kelkefwa nou pe sou-itilize. Mo panse se sera lokazion de dekouvrir exakteman ki Eon pe fer e ki li kapav demin amene pou le devlopman de Moris e osi a nou bann zenn ki pou interese pou rant dan le sekter. E tousala, se enn panopli ki nou pe met an plas. E osi, nou pe travay osi a lokazion de la fet de lindepandans, enn Digital Week, ansam avek MITIA, dan levenn, sa nou pou vinn plis an detay apre. Sa se, mo panse, o nivo Linfotech, pou vreman Linfotech e de l'Innovtech de 2017, sera quelque chose de nouveau, e sera quelque chose d'innovant, e nou swete ki le piblik deplase an gran nonb, sirtou se sera pa vreman, kouma mo dir li, enn plas kot zot pou dekouver, vinn aste bann prodwi, me osi dekouvrir le métier d'avenir, dekouvrir ki Lil Moris pe ofer zot an term de teknolozi, an term dinovasion, e sirtou le nouvo Mauritius Research and Innovation Council ki pou biento pou an plas, ki bann fasilite nou pe met a la dispozision de zenn pou pou lavenir de Moris de demin e pou zot mem zot prop lavenir dan le domenn de lateknolozi. E kouma mo finn dir zot avan, e mo pou enn de mo, pa an detay, mo finn asiste a la Cyberspace Conference an Inde, e la mo kapav dir zot, kom zot kone, nou relasion avek Linde extraordiner, e ankor enn fwa, avek mo tet-a-tet mo finn ena avek mo omolog an Inde, e le MOU ki nou ti prepare pou nou signe preske pre, nou pou signe biento, e Linde finn aport, pe donn nou tou so lexpertiz pou nou fer le Digital Locker enn vre realite a Moris. Savedir nou pou ena, li pe avoy nou so bann teknisien, e nou osi nou bann teknisien pou kapav al laba pou kapav so bann. Sa se kelke pe, sa apre nou pou vinn plis an detay, me zordi se prinsipalman l'infotech e de l'innotech de 2017. Mersi, e si zot ena kestion, nou la pou. Oui. Si je ne me trompe pas, il n'y a pas de point destiné aux emplois, aux embauches, comme c'était le cas l'année dernière, où il y avait des exposants qui venaient embaucher des jeunes. Pourquoi cette absence ? Non, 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 me set ane-si, nou pou ena bann konferans. Il n'y a pas de job fair, entre guillemets. Il y aura un job fair. Il y aura des sociétés qui vont enregistrer les... Donc il y aura un job fair. Mais cette année-ci, il y aura beaucoup plus. Oui, c'est pas juste pour vini dir, vinn job fair la, vinn anrezistre. Mais aussi fer le zenn konpran ki metie ki interese, ki anvi fer, ki kiksoz pou titiy so bann zinovan ki anvi fer, ki metie li anvi fer demin. Se sa le but. Se nou kre sa, sisit sa zenn la, devlop tou so bann sans ki kelkepar ki pe dormi. C'était quoi le response bann stakeholders kan ou nepli anvi sa vinn enn lafwar, enn bazar? Ki enpe zot response? Pardon? Non, zot touzour la. Me le but, se pa zis, l'infotech, se kwa? Se informe, le mo mem dir infotech. Se informe sur la technologie. Me boukou dimoun, kan ti pe al infotech, dan latet de tou dimoun zordi, kan mo pe al infotech, mo gagn telefonn bon marse, mo gagn keyboard bon marse, mo gagn laptop bon marse. Me se pa sa le but. Li pou res sa kote la, me lot kote, nou bizin de kase, d'informe a la popilasion, d'informe aux jeunes. Sirtou nou, kouma nou dir, nou finn trouv enn bes d'engouement des jeunes vers la technologie. Alor, li pou zordi, li pou enn salon ki pou, nou kapav vreman dekouvrir tou seki portab, tou seki teknolozi, tou seki bann prodwi ki pou la an vant. Me zot gagn lokazion osi dekouvrir bann nouvo prodwi ki bann zenn finn kree. Zot gagn lokazion trouv la nouvel teknolozi ki la 3D, e zot gagn lokazion osi dekouvrir bann nouvo travay, bann nouvo metie d'avenir. Atraver bann kozri, parski mo kapav dir zot, nou ena bann tre gran orater, mo dir zot, mo dir sa bann personn la mersi, mersi ki zot finn dakor. E nou pran le CEO de Indian Ocean Software Limited, Misie Vic Boyro, li mem li pou laba. Nou ena Misie Pater, le Chief Executive de MCML. Nou ena Misie Elolo de la PMO, ki pou explik enpe le Citizen Portal. Nou ena Misie Biwou, Microsoft MVP. E sa bann dimoun la, Misie Belvindro de Afrinic. Savedir, li pou exakteman. Lontan, misie ena enn job fair, kouma koze, zis inn anrezistre, non? La, le zenn pou kone exakteman ki anvi fer e kisa pou raport li dan lavenir. Se sa le but. Taler, ou ti fek repete ki bann zenn pe dezinterese de la teknolozi. Eski se de la teknolozi oubien de lasians? Bon, li le de. Zot bizin fer lasians. La teknolozi, se de lasians. Me zot bizin fer lasians e lateknolozi. Me mo panse ki zot pena linformasion neseser kot sa pou amenn zot. Parski zot, se dernie tan, kan nou koz teknolozi, kan nou koz demin, ki tou dimoun panse? BPO, call center. Se pli sa. Nou finn bouz a enn lot etap mintnan. Tre siperyer. E mo dir, a lokazion de Linfotech, nou gagn lokazion de dekouvrir tou sa bann konpagni ki zordi dan lemonn, ki zot pe fer exakteman. E vreman, nou finn bouz a enn etap vreman siperyer. Juste deux, trois petits détails en plus sur votre mission en Inde, si on peut avoir les dates de la mission et également le nom de la conférence où vous avez participé. Le cyberspace. Cyberspace et les dates. Les dates, il faut. Non, savoir quand vous étiez là-bas. Le 21 au 24. Donc, le MOU portera sur quoi, l'échange de... Un MOU entre le ministère de l'ICT de Maurice et le ministère de l'ICT de... Oui, mais sur, c'est pas le... La globalité, tout ce qui est... Collaboration. Ouais. Tou bann program, tou bann proze ki zot finn monte an Inde, nou pran enn partaz. E le digital worker, an fet, zis pou explik dimoun, kouma sa pou ed bann dimoun? Sa, apre mo fer enn konferans de pres, zis la, zordi nou akse nou prinsipalman lor Infotech. E tou bann detay. Ok? Quelque chose d'autre? Non. Allez, merci. Bon Infotech.